Wah, lihat teman. Di sini ada mobil pembawa ekskavator. Mantap, kita masukkan dalam keranjang. Wah, lihat teman, di sini ada banyak sekali mainan. Mari kita kumpulkan ke dalam keranjang. Kita mulai dari sini. Ada mobil bus. Mantap, kita masukkan ke dalam keranjang. Di sini ada mobil keren. Mantap, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Wow, lihat teman, di sini ada mobil truk kargo. Keren sekali ya, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Nah, di sini ada mobil truk pemadam. Keren sekali, kita masukkan ke dalam keranjang. Di sini ada mobil keren. Mantap, kita masukkan ke dalam keranjang teman. Di sini ada mobil truk derek teman. Mantap sekali, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Nah, ada kontainer. Mantap, kita masukkan ke dalam keranjang. Di sini ada mobil dump truck mini. Mantap sekali teman, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Ada mobil bus kayu teman. Mantap sekali. Di sini ada mobil balap. Mantul, kita masukkan ke dalam keranjang. Ada truk tambang teman. Mantul, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Ada truk tangki teman. Mantap sekali. Di sini ada mobil pengangkut pasir. Wah, mantap. Kita kumpulkan ke dalam keranjang. Ada truk tangki teman. Mantap sekali. Lanjut, di sini ada mobil pengangkut pasir. Mantap sekali, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Ada truk tambang teman. Wow, mantap. Di sini ada mobil truk derek. Mantap, kita masukkan ke dalam keranjang. Wah, lihat teman, ada mobil truk kontainer.
bagus sekali teman. Kita masukkan ke dalam keranjang. Ada truk tangki teman. Wah, mantap. Kita masukkan dalam keranjang. Di sini ada mobil truk pemadam kebakaran. Mantap. Kita kumpulkan dalam keranjang. Nah, ini dia teman hasil buruan mainan kita hari ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.